Dear Manong Nemi, umayak ken ka asumangbay, awit ko daliday ken tarumpingay, pakibin ken ka ken paandingay, agkid daw itiragsak ken linglingay. Dear Manong Nemi, palubusan na kadag sublita iti napalabas, intabuyaen dagiti naalas ken napintas, kanintarik na enda sa ken ragsak, adagitoy dagiti nasken asumantak. Dear Manong Nemi, gagayem, awisan ta kayo nga dumngeg ka nagsurat iti daytoy a programa. Apakay tampukan kadag iti pakastritaan ti biyag kanayat a napasamak iti kalman, iti agdama, ken mapasamak to iti masakbayan. Programa kapakasakduan kadag iti adal ken pagsarmingan iti biyag, amang ted iti ulidan ken limlimwa iti biyag. Dear Manong Nemi, Nebag abigat yo amin nga sangapada papagayam. Isagot kada kayo tiyang. Kuruga, take two. Manipur iti Nemers Entertainment Production Center, iti Nemers Studio. Amasarakan iti Barangay 31, Talingaan, Sitio Butuas, Lowag City, Ilocos Norte, Philippines. At iba nga sumangbay iti programa. Dear Manong Nemi, sagudain nga ti surat ti pagkasalitaan ni pagayam tayong kulas nga ti title na unong paulo na kit bangungot. Kung ano rito'y Dear Manong Nemi, Saan nga punto tayo na? Saan nga ruping agpangawang kayo? Saan? Honey. Alam mo rin, tinapasama kang ka. Nagtagtagayin ka ka di mo rin. Kang kanahin lahat na kasta. Mabangbangungot ka. Apay. Saludsudim ka di ba lang no apay. Imbas nga song batak Manong Nemi datang nga saludsud ni Carmen nga asawa. Nga no apay. Ngam siyak tinagsaludsud kang kuana. Nasken ka di pa lang ilawlawag ko ken ka. Kinunak kang kuana. Manong Nemi ti magderak. Timsagat idi kama. Papanam. Ed ko dagkape. Di tilatan na kwarto. Tenaklatan at templa. Kahit ko di dining room. Dahil taka manin. Saan ka manin makaturo. Ning, kinamti oras. Alas 3 pa lang di parbangon. Nukat kaduan nagdi okay. Sige nga muna kan. Kahit mo awan din nadadang nga danom. Hagdadang kanto pa lang. Baka nalipatan manin ni Inday. Nakaado nga apay Manong Nemi. Iti kaado kumadag itinaskin nga matagtagainip. Apay nga tinapalawas ko idubingak. Iti kaslag subli-subli ti tagtagainip ko. Tagtagainip ka di dito yun bangungon. Manong Nemi, agap-kape kami iti asawa. Iti ko na kanya. Among no apay? Nakasta ka. Apay. Di mo amot mamakawan. Apay ka makatsak kamot mamakawan ni bagbagat.
At pala agap-apon nga gura di tabarukong mo. Di tapusom. Gura? Gura na sa sinuman tinakabasol kang ka. Saan nga sinsin ang tinapasamak? Di pa nakaikuspil ko. Di pa nakaikuspil pa nakaikuskop. Di pa yun mabalikas. So nga rod, nga di mo pa yun mabalikas. Tanadagsang nga rod tabarukong mo, honey. Di pa nakaikuspil dagi na kanya. Iti mismo nga sangwanan. Iti mismo nga sangwanan dagi ti mamaestra. Iti mismo nga sangwanan ti principal iti eskwela. Nga awang pulos tinang kanunong kada kami. Awang pulos tinang isakit kada kami. So nga rod, agsubli-subli kang kada tapasamak. Gabot na di mo amo nga pakawanan, di kitinaskan nga pakawanan. Sige man ti mamakawan? Nga di man agpakpakawan? Dinaskan ng pakawanan? At pagsasaositan. At ako nada nga, di mo pa'y naaramid na pakawan kan. Dinuloko. Sangka di nga rumbeng nga isudat ko mati rumbeng nga madusa. Dagi dyan nga manang irurumen nga tao. Dagi ti mata pobre. Kaya nyata mo, baka matusdos sa daitan. Grabe nga rin nga siyak, pati siyak. Pakawan ang namin idan. Siguro, mabali na kasta. Kasla, santo lang ka siguro lumagan, di ba rukong ko, no? Makitak manin ida. No makitak manin. Di kasla nang gilig-giligis. Inyarig da. Tinangyarigan da kada kami. Kat timel. Uno anyaman nakabatbatit ng insekto nga mabalindang iligis kasi dyan. Kasanda nga yung bilang nga paadad nga tao. Naggapuak nga binin manong name tinakakurkurapay nga pamilya. Sang kasapulan, sang kapaoyan. Toore ka sa nati ayat idi datatang kininanang tapnir kastakit adda kumamit umanay nga ipauneg mi. Adda kumamit dati na sustansya nga taraon nga ipauneg mi. Nga maaramid mi kumamat tikas ti maaramid di kiti adaan ka di kiti gagangi nga pamilya. Oray, saan kang kumamat nga dati baknang? Ngam saan kang kumamat nga agregrigat unay. Nga ultimo manong nami nga nulubsak tag sa kat mangliwat kami pa yan nga mangan. Doon dumagat pabasulak pa kidi di kiti naganak kaniyak. Nuwa pa nga nagasawa da nga saan da nga nakasagana. Apay nga anak da kami nga lima kami nga kakapsat nga saan da matakabayla nga pakanan kadikan tinaran niya nga masakbayan. Ida agbasa kit elementarya manong nami halos nagalusan na ipadawat harig na manong nami madipay ko mga nisnis ang kabutawanin ti ibado awanin ti isuot awanin ti itinelas awanin ti sapatos o ribot-bot uno anadtan o na ilit uno nalawa kahit mula ada tsinelas na, kahit kulang ada sapatos na. Man nakigaya met kidi manong nemi idagbasbasa ta naipasagapsat met manong nemi kada kaming kakabsat iti panagsisinakit mi iti panagted mi ti respeto iti padami nga tao nang ro nakalagit inaunang imda kami iti itutulong iti panakilangan anasyaat iti panakigayem. Managtulong ak iti manong nemi iti elementarya ak nga nita tigapunan o apay nga gaygayemen daklata gabuta mudang makatulong ak kadakwada. Assignment man, wano da dumapay. Nupay, nukitak tilangak iti langada manong nemi ket may gidya.
Nurutay-rutay tarwata isudagat nadalus awang mansana dandanik kabaro. Kat gabuta na siya atak kadakwada managtulungak kadagit assignment da ikanak mo ati libre nga lapis. Tamakita da lapis ko manong naming nga napudpudan o nagkandak iti papel. Wahan sa anong naskan pa idi nga gatahan iti papel kan lapis manong nami gabuta ikandak na gadi kaskulaak gabuta man nakigayemak managtulungak man. Maripod grade 1 aging ganiti grade 6. Imediada kiti grade 6 manong name at the transferi nga baro nga kaskolaan mi. Guwapo manong name ta. Hamadlang mulat nga nakabalbaro da kitarwaten na sa very neat. Then kasla iso ti kagupuan, ison ti kalalengan, kasla ison ti center of attraction, ada kami nga kaskolaan. Kastamatan ka ni Mestrami. Nga ni Mestrami manong name nakaragragsak hindi nga introduce ka ni Jude. Jude tinagan na. Nasigon ni Mestrami manong name nga nangyamam mo ka ni Jude na nag-transfer. Isoda ka no taking balay. Timakon ko na kararaklan nga balay. Iti panakakabisera ti probinsya mi. Sa matama ko na kumanga exclusive school ito ami kagang ilang public school ngam kabukan ta isot kasidgan iso nga dito nga nagtransfer gabgabuta kano manong nemi itatakala syudad do na progreso nga syudad kada kano sa nga ti negosyo da iti kabisera. Bakit siyempre gabuta madlaw nga nabaknang manong nemi katne preses awisan na kami matan kakaskulaan na mapangawang kanog merienda amin. Siyak ta nagalanganin manong nemi. Man nakigahiyamak ng kaslaad na nagparik na kanyak. So nga saan na kasimurot. Kabigatan na manong nemi kasla na pukawan akbatan di gayem. Awang batan tumasadag kanyak. Niyapay. Gabot adda ni Jude. Nga magtid kadakwada iti libre merienda. Awan manong nemi or masidagak. O masidagak manong nemi kadagiti kaskulak. Alex? Babay. Da problema kasamit mo? Tulungan ka. Saan yun? Nalayangmat ni Jude. Ni Jude ti kadwangitan. Wala. Basta nalayangmat ni Suna. Kan adapay libre merienda. Agitugot pa kada kitay chocolate, candy. Ipunong nakada kami. Kaya una ni Mestrami manong nemi kang kanayon na danang bungon nga regalo itinamisan. Agapo ka no kinitsud. Agapo ka no karagdaganak kang kuhana. Ni Jude manong nemi amismo timbasadag kanya tadi na siguro mauray ng masadag. Takatago pa mi nga kakaskolaan manong nemi kasla siyak laing iti umik-ikay kang kuhana. Hi, Nick. Nick ano tinagan mo? Nicolas? Kulas. Wen, iso ti palayaw ko. Kulas. Si kakanot kang kanayan ngagpras-pras honor? Wen, orin kasanot ti kinakurapay. Ana, pagyamanak ni Apo Diyos ta, nalaingak ti akademya. Isak taga high school dagiti examen. May takot sa anin. Kapag talalalang MC ka. Akin nalalaing ka ng siya. Maramid ko. Siya to the first honor. Bag-adda ka nun ti kutit. Sa nga tamit. Oras sa anak na first honor to na. Oras second honor to latan. Basta aramid latan. Ti amin nga panag pasnek ko nga agbasa. Manong nemi kasla bilang ko ni Jude nga retay sa iro nga nang brainwash ti panunot dagiti kaskula. Dapat pa yan manong nemi ti panunot ti Mestrami.
Idi o ko akit siya ti paborito na gabutas siya nga ron iti agtap-tap iti examen mi. Siya iti kalalingang ag-recite. Siya pa iti mangida ulo ka iti daduma pa nga activities iti eskwela. Ngamit akit sa anin. Ni Jude ti kang ganayon na ng ibagbaga manon nemi. Sa anin nga kulas. Jude ito, Jude ita, kulas, awan ti kulas. Nga matin ng nugyan manong nemi dagiti ka eskola at itinangiruman ng kanyak. No idi kadaydayawan da tilaing ko, kensingpet ko, panagtulong ko, ngamdya mo. Ta, bagamang natanta, damang patiltil kanyak. Abo! Abay, patiltil na, Alex. Saan ka nga nga makitipon dito yung eskwela? Dito yung klase? Ang basol ko king ka. Basta kahit ka nga patiltila. Dumarupak mo't amanong namin nga bumalas ang nang nakadaduda nga. Alala, padasem. Pagkatawan tungot ni Jude manong namin. Katawat ti kontrabida. Ana? Adalawa mo? Among, saan ko nga rumban nga? Kakastag dito eh. Kaya naman tilangam, kinlangami. Hila, abay ka sa tarawatan. Awlad na pimpitas ng arawatan. Dugyot. Manong nemi kasla, nakatadtadam nga imukutin na iduyok kanyak, iti kasya nga sa una. Nga itapa lang nga mangeg ko. Ano kahit asawan ti dugyot? Kunak dugyot ti samang digdigos. Agdigdigos ak mata. Ngayon saan kamat nga gludlod. Nagadot mo rin mo, nakabangbang-bang. Kaya naman dabadom. Nakarkaro ko pa nga korap. Agpalpalama. Nandalos mo ta, nalabaan mo ta. Horepay, kaya naman ta shoot mo. Dugyot. Aslaka-laka taong grasa. Manong name, siyempre nagipulong nga kaya ni Mr. Rami, Ma'am, excuse me. Dapat basaik. Apay? Di man lang nagulo ti klase, manipod adan ni Jude. Uy, ano nga nagagulo? Sikala ti manggulgulo. Sikala kami ti saan nga makikopera. Kung ni Jude nga manipod di adda isuna, umadadayo ka. Kasi lagagura mi sunat, danta karebal mo. Nga nalalaing sunang imsika. Sa mo nakas naman. Ay siya kulas. Hanggang kung mga natay rebelde, no natay ada mga diun kan ka. Ipas nagbulat at nagbasa. Unang awa matin manggayam kanya. Agad andyan at babaling ko ron, no kaya da nga gayam ni Jude. Andang matikas nga dati nga, uyawan ka na. Alalas, ang asyak dati ito pangimbagaan ti problema. Siya ka ti problema. Makisama ka kadakwada. Tapos nagkastagat saan ka nga, bali nga kontrabida. Siyak pa yan manong name iti makuna kontrabida. Manong name, duwandanon dito nga problema. Iti ayan di parents ko. Saan ka ba't nga dati akas ito anak? Naragsak ka nung sumangpit ka ng kapot eskwela. Ay nakamin ti problema mo kulas. No kaano pa yung agradwar ka doon elementarya. Kit maragsakam ka unay kinitatang mo, kasama din kakabsat mo. Kapot manipod grade 1 ka, grade 5, sikat first honor. Kit sigurado nga si kamanin ti first honor, ito yung panagradwar mo elementarya. Saanin na ng tapay. Si madutkan. At kami namaknang transferi. Di dati nga nasingid kanya kakaskulaak. Nasingid ngumasasidin kanya. Sandan ngumasasidin. Ni amin Jude amin ti endan. Kaya't nangasawin, kinumbinsir na ida. Tap na rikastakit. Isot, papananda.
Saan ang kanya? Anya kung matbasol mo. Gapo nga tasyak ti dati kalalaingan. Gapo nga nasingadak karagit kaskulaak. Sa Jemestrami. Diba? Paborito na ti Mestrami, gapo tasyak ti kalalaingan. Siya nga ron ti katulungan mga disiplina karagit kaskulaan mino at dag loko-loko. Siya kami ti mangidaulot ang yaman nga activities ti eskwela. Iti klase may. Ngamita kasanin. Kahit na ni Jude. Kang kanayon namin nga iyawat ni Jude nga regalo para kini Mestrami. Anak. Gastoy nang. Ako matin mo kamasol ko. Abay ko basama kanyak ti gastoy. Nakasingsing pa itak met. Abay sila nagbali ng siyak ti may gidgidyat kadakwada. Hindi agpaisunokit kita ay magidgidyatak. Ang na sa daglat ta kanyak dagiti kaskulaak. Gabot at masapol ta. Ngamitan at kasukat mo. Naisudan ti makaedad ti kasapulan ta. Sanda ka na kayat. Napi ko mamat nung sandak nga irurumen. Nga uyawandak maten. Nga kasla sandak maten nga ibilang nga tao. Nanang iti kasto nga kinaganos ti panunod kendrik na. Iti kasto nga mapaspasamak. Kasla kayat ko pa yun ti rebelde. Kasla kayat ko pa yun ti sumurot kadag iti NPA. Ala na ko. Tala mapampanunod mo. Among pa yun dito. Kaya mamangin ko ti radyo. Nakadoon na kano, digiti sumangat, di bantay, digiti may irumen. Digiti saan nga may kanit, justisya. Anak, di katantanyaman na pa nagrepelte. Ngim kimaro manong naimi, digiti pasamak. Tagbay suman na kahit kung aliklikan tanyaman nga gulo, ngim ti gulo matlat nati umasidig. Taori liklikak ida, isudat umasidig. Adamat nga umasidig da manong naimi niliklikak. No makijoin na kadakwada manong nemi agaramid dalat tamat ti mamuspusan apanang irumenda kanya. Kasi ti may sagundahoy manong nemi. Asid ganak ni Jude. Reses data. Asid ganak ni Jude. Aday waka. Tamuklat naman nga makangig kadagiti kakasakit nga balikas. Kinamakam nak manong. Kinamakam nak. Nga ginamatan na titakyan ko. Sana ginuyod. Abay, Jude. Abay, liklik ka na. Nagbasa ko. Kahit mo tag-expert ha. Laban ta. Manong nemi. Saan met ka di nga danog timpakat ko. Tanong mabaling ko makit maliklik at tigulo. Ngim na idurun ko isuna manong nemi. Kat kapag isumit. Nga nasapgod na manong nemi. Tinakamaseteria nga iskarlatina. Kat nasugatan takyag na manong nemi, nagarumyada. Naklatak mo dati na pasamak, na makita nga tumran ti dara, ti takyag na. Ngam adadang isuna manong nemi, tinaklaat kat nagikikis. Ma'am! Nicolas, dinangaranak, durunak na siti. Manong nemi nasyakak pa nagiti padak nga ubo, nagiti kaskola. Kastamatan ka ni Mestrami manong nemi. Gamot at dimi na namnamang kasjay ti panagrungaab Nicolas. Ni Jude ko na kumang. Nga kasla nakakita iti anyaman nga pagbutbut nga na, nakakita ti nalabaga, nakakita ti dara. Kasla tayo matayan manong nemi, gamot napadara nga ron. Masadag ti Mestrami manong nemikat kunana. Dati word nga. Garumid lang data, Jude. Garumid lang data, Jude. Adayo ti bituka. Dadya kas dyan nga expression manong nemi na sugat. Nasugatan. Kunada nga. Adayo ti bituka. Ngam saan na pulos nga nagkalma manong nemi ni Jude. Wine.
Ako na nang imbilin, ma'am. Call my pera sa'yo, ma'am. Dati kinimaming ko. Ay, ma'am. Manong Nemi na alarma at si Bubukel ng eskwela. Gabot di dyan nga pasama. Na alarma. Nadamatan pa nagbuteng ko, Manong Nemi. Gabot na siya kak nga rodya ka spektaren. Ti ekspektarak lang mapasamak, Manong Nemi. Kahit saan nga agrungaab ni Jude, sa nga agikis, nga kaslatay matayin, gapot na adasugat na. Adada ko mga timbangsit, adada ko mga imingar, adada ko mga rimungsot, kasla ko madatay bida, nga adada nga rumungsot no mapadara misuna. Ngayon saan? Hanga rimungsot no dagat limupoy. Nagbaling nga takrut nga nakakita man ng nemi ti sugat na. Siyempre kakiti silad mi manong nemi ti eskwela nga agmay may sak dito ng pampanunod. Anya ti sumarunong o pasamak. Abay ngamin nga naiduron ko. Nadya ka mo nga da, kaababay na nga masetas nga iskarlatina nga nakasiit kan ko ana. Manong nemi, madamdama pa higabutas deglayang iti eskwela, manong nemi ti balayda. Tsaka mo, no niya digri simuro no pasama. Paging ka, Manong Nemi, nagalpasan lang siguro ti suwag mo no. Basan ka oras pagiding. Awang pagiding, Manong Nemi, ti nagklase. Kaya giti, anong nga simbrek, digiti kaskulaan. Iti, unag ti kwarto mi, agraman ka ni Mistrami, gabutadak nga dito tuyo, kabutang dak. Gabutagdang ranak siguro, kabutang dakon. Gabot tamang ang kanuno, isuden ti sarunok. Ngayon ni Mestrami manong ni Mintimay. Kulas. Ma'am. Sabi kasi kami tinaramid mo. Nakaroonay ka din, ti araramidin ka ni Jude. Takas lakayat mo pa yun, napatayan. Diyaking gagarit ti amin, ma'am. Kinapudno na. Danog ko matipakat ko ken kuana. Ngem induron ko lain. Ngem jak man mo nga kababay na ti masetas nga eskalatina kriti pa nakaipatugaw na nagarumyadan titakyak na. At pasensya ka kumalatan. Nalabas dan ma'am. Amom deta. Sikat witness. Nakasaya atakin eh. Ngem didimteng ni Jude di klase. Ay sa mong marikdikan ti para isa sa akong karagidinagan ng kekuana. Kastamatan ka ni principal. Kan adan digit tinagan ng kenka. Si kalangan ti awan. Tapnuan niya taramidak, ma'am. Siyempre. At agpadispensar ka. Nagkuyog kami nga road manong naimi di Mestrami nga napanin ti principal office. Nakita manong naimi ti dua ababak ng tilangana. Sila kuma istorya nga dun ken dunya manong naimi tilangana. Nga da akaabay da manong naimi ni Jude. Baknang da talaga. Gabuta may pakita kalagi ti arwaten da. Kaya ikapit kadakwada nga alahas ng naruna ti bakit ti ina ni Jude man. Idinto tet siyang wanan da nga sikigan ti lamisaan ti principal lakitak met iti may gidyat unay nga langa dagiti naganak kanyak ti langa dagiti naganak kini Jude. Nganuan niya ti langak manong nemi nga may sadukha nga marikrikan. Kastang ti langa manong nemi natatang kininanang nga saan sa pagkiding nga nagsuksukat. Iti pa naka diya ka mo no sosyal no tinapan ng pick up kadakwada. Nga nakakaasi tilangada manong nemi. Ako nambala nga arig na nga kurang nalayangan nga agparintumang da datatang kininanang iti sangwanan dagiti don ken dunya nga naganak kini Jude.
Manong Nemi, tinasang patak nga eksena. Da kayo nga dugyot, mamirmiraot. Da kayo pwede makaiturod nga, magdagran iti anak ko. Anak me! Da kayo, sika laklakayan. Sika dugyot, sika kapagpagatan. Nga nisnis patarwatin. Tapos di mo mong isurot anak mo. Ha? Abi nga, si bibiyag ka pala dito lubong. Awang kay kumandawon sa serbiyo. Nga kurang nalaingin Manong Nemi nga madugsol, masulit ti mata, datatang kininanang, istang aramidang itutudo, Manong Nemi ti bakot, uno ti ina ni June. Manong Nemi, hanya taramidang ti anak, akas kaniak, kamakay matang, ti panangin onsulto, ti may nga tao, kadagidaganak kaniak. Manong Nemi rimasok di darak ket kinunak. Awan ti karbegan nyo agsaw ti kasta kadagidaganak kaniak. Awan ti basol na. Kunak Manong Nemi ket imbes ko mga nga dajay ina ni Jude ti inanawa da itatay. Gamsak meten at anawaan. Ha? Isa ka din na itatay. Anak ti dugyot. Isa ka din nang dangran ti anak ko. Kaya tanangam. Ay, anak ka. Hanga mapilaw nga kastat ka dugyot na ginaganak ka. Kaya ka dugyot kamay. Po, saan ka nga tao? Bingarong, binawatan nyo di kakasta nga. Tao dito nga agbasa. Abay, ay, jak lang mo kasta kuma. Jak amok lang kumakasta kaskulanit. Anak ko, impang ko kumay di pribado nga. Pa eskwela. Manong Nemi, makabannog, edeg puwersa, iso nga nagtalnaklatan, pinagkalmak tiriknak, dikit tinaganak kaniyak, kalada, wala sa anak ko, saan ka ang pungto takasta ha? Sika tinagbasol na, wanti basol ko tatag. Apay nga ron ganda ng ram, saan ko ang kagara. Dumawat ka ti pamakawon ka dakwada anak. Nakas na naramidan mi nagpapakawan. Impakawan na ka. Manong Nemi nagulimat. Apagapama nga nagulimat. Paging ka nagsao ti principal. Nicolas. Ma'am. Saan kumarumbing si katagpungtot? Gabuta si kat nangadangran, tipadam nga. Agbasbasa, kaskulaam. Dinangram, napadaram. Wan, ano gutak ma'am? Ngayon saan ko nga nagagara? Naramid ko lang tikas niya ma'am, gabuta na labasin ti panang luklo ko na kanyak, panang hirurumen na kanyak. Eh kung haliglikan ni Jude, ngam sinurot na. Ginamatan na ti imak. Kaya't nalaing nga, sa anak mo madayo, sa anak ka mangliklik. Kaya't na lang may baga na digit kaya't nang ibaga kanya amang pasakit ti kinatao. Gabot karkaritan nagkagkabil kami. Kaya't ko liklikan. Imbes ko mga danog tipakat kong induron ko. Ngam jakmat amo nga adagay ti asdag ng eskarletina. Aksidente lang iti pan nakagarumyan takyag na ba? Aksidente ka na. Induron mo, di ka sikat-tiga po na. Isupay dito, agrason, dito dugyot ito eh. Kaya matalangam. Saka ka dito mga nagran, nagkasay-say, nakagwapo, nakapudpud ang anak ko. Manong Nemi, nagbirakak man ang ina ni Jude. Di kahit ko kumagit pagtalnan ni Principal. Ngam saan? Pinalubog sa nalain. Nga inulit-ulit namanin Manong Nemi ti makaduyok nga panang ibaga na kadagita kakasakit kaniyak, kadagita kanak kaniyak. Nga ko nakpayin ng baga. Ma'am, saan nyo kumahiram-raman di kita naganak kaniyak? Alawan, siyak ti pangipaanan nyo, amin may nakayot yung ibaga. Noon niya, di kayo tiyo, paano sa kanyak? Siyak laing, saan yung iram-raman di kita naganak kanyak? Hindi mismo ka sang anak. Kunak pa yan, ma'am. Gamo ta lumabanak matakit. Adadaman Manong Nemi. Na tumangsit da.
Nangaro na lang aro manong nimi di aktima kan ti ama ni Jude. Makayap ka ti polis. Papolis yung pabalo dyan ito katugyot. Isumad dahil manong nimi iti paset na nga di principal. Ala, sir, hantay yun nga patatidugan ti amin. Kasi di na pa kaya tagpakawan. Kulas. Kasi pa nagpagpakawan di kita nakanakang ka. In behalf kang ka, kita inulit-ulit di kita nakanakang ka, ti pa nagpadispensar, pakawan. Api mo sa mga rabi din nagpakawan, nagpadispensar. Tapi no, saan ang kumaro ti amin? Burburek lang ti darak manong nemi. Kaslawang pulos ti mang kanunong kanya. Tawari ba di ka dinaganak kanya kit kaya da harig na parinto mga kadakwada tap nagpakawan. Inaramid ko manong nemi. No mampay kontra iti prinsipyo. Daganus nga rignak kan panunod ko. Pinilit ko lang, tinag ko na. Ngam itinakam ko. Siya ka dito rumpeng nagpakawan. Pakawanin dak kuma. Sorry, Jude. Kalpasan deta manong naimi. Timak de rin. Dagi tinaganak kani Jude agraman kain kuan. Ay, no kumatasang asadiglangan di graduation, kada ko kumangin transparent ti anak ko. Kan kay ko madatang dugyot ito nga may cut. Ang mo kina, sige. Urita dandanin ti graduation. No ulitan pa tinaramid no, si kadugyot. Palungsod ka ni pagbaludan. Manong nemi, manipod met idin sakbay ti graduation. Dajay. Sa anak ko masasadig kadakwada. Saan damat ko masasadig kanya. Kaslaawanin ti kulas nga kaskulaan. Anong nemi, iti recognition, siya ti second honor sa anak ni matatanda. No pa'y kadagiti resulta manong nemi ti examen. Agpeso, nga pasaray ni Jude ti highest ngam sa anak magpapaatras. Adan sakit palis ti eskwela nga amok manong nemi ng transferiket. Basbas iti kundawin na nga agtap. Nga man yung harot ti mabaling ko manong. Baknang da Jude. Baka maikat ni Maestrami no saan na pag first honoren ni Jude. Kami di graduation manong nemi matandarak matlang ha. Makita launay manong nemi nga may gidjat kami talaga. Ore kumalaing iti day tangal daw. Manong nemi nga nang si bro. Gumoraan niya. Ano manong nemi nagraduhan ako ni high school. Being inauna manong nemi kan talaga nga saan nga may kalikaw kumpay datatang kininanang hindi pa nagbasa kiti college. Siyempre ka kung nga dagos ang nagtrabaho. Uwen. Siyempre ka kadagos ka nagtrabaho kalpasan iti upat nga tawen apa nagbasa kiti high school manong. Awamat ka di tinangiruman kanya kiti awamat ni Jude. Uwen manong nemi. Kasta adalata dagiti adu ka sa pulan. Yung bag-ata yung karigatan manong. Dagiti parents ko. Nga nagpatingga iti high school. Tatinulungak ba't lang ti bagik. Tengo nakarodan manong nemi oray no ubingak pala edi 13, 14, 15, 16 nga dakti high school. Sumursurot ako nagtrabaho na kasta nga Sabado. Pati Domingo manong nemi no addag trabaho pa. Nalaingak iti carpentry manong nemi. Ta insoronak ni tatang ta karpintero nga urot ni tatang. Sunalang ta ada digiti kundawing nga saan nga pa nagtrabaho ta sumurot sakit na. Nangro na lang ro din da terjer kan terjer kan fourth year manong nemi ti vocational course mi. Ti maestro ti vocational course manong nemi nalaing iso naman iti carpentry.
Kabuta, madlaw ng interesado ak, manunay may makasurusuro, nasapan na insuro. Naisupayan manunay may nakatulong kanya para ito panakairang Pasko, tupat nga tawen nakadak iti high school. Dahil na ako manunay may dadakon, kalpasan ti panagraduar ko iti high school, nag-concentrate ako nga nagtrabaho. Simregak manunay may iti construction firm, kahit kaputa talagang specialty iti carpentry. Iti agaramid, kadag iti cabinet, aparador, lamisaan, tugaw, agsangal iti hamba. Ano ang artiwang daydayaw kanya? Wan manong nemi, makaurnong akon, matulong akon di kaapsat ko. Para iti panagbasa damit ti high school. Takunada iti manong naming or elementarya lang, ngam kaputa makatulong akon kanakwada. Siyak tinang ituron ka na kung handa man umnay mitarang pasandamad lang ta high school, tatuladag dato. Ore high school laeng. No nalaeng da, no anyaman talento ng enten ni Apo Diyos ka na kung handa. Again ka man umnay mi nga da nangalakan niyak, nga da negosyo na nga poultry o no, furniture shop man umnay mi. Dagi tayo nababalor man umnay mi nga nabibintas nga disenyo panggap iti sala set. Aparador, cabinet, kanda doon pa divider, corner cabinet. Na dumang klase manong nemi. Pinag-design dakpen manong nemi, tap na mga rami dak baro nga design. Kaya marakragsakan teking kukuha ni Mr. Cruz. Kaleng mo mata. Ado matindig iti obreros ko dito, yung awang gasken ka. Nakalalis to. Talagang naling iti panagrupod mo o ang pulos ti makita nga gana. Saan kan nga gususar petikula tapos nagastakat marikpan lang ti saan nga gusto nga panaka kat iti banag nga naskin nga katem. Dahitoy, tintin na po Diyos nga talentok, sir. So nga naskin lang nga ramatek. Talagang ituloy mo na talaing mo. Kararada nga pa nagtakwat mo ka nagiti itutuling kang katalento. Malayo ang mararitang mo bata. Umasenso nga tatikas kanyak, sir. Pingarada kami kati masenso kami mat. Nanggapo kami mat, tinanggapo. Babaglag tikas to ka negosyo. Ano tayo mo? Bagagbalingan to nga kakomitian siya mi. Sangat amat, sir. Kaya doon na tikas ta. Napasama kan. Kaya naman kadagad karibal nga furniture shop iti syudad. Sa ala ka dito Tinato nga pagkanatakil nga city. Kaya bagak nga nagkapuda dito nabaling ko na yun. E di makasusurudan. Goodbye ko na ta. Nagsulod naman ten. Ang ganito kas pagarigan man takas na sir. Big-big to. Nga bigbigig to nga utang na yung baganakan. Ata ko na yung tikasta nga mong mabigbigan. Ngayon di kaya duma. Di na kapay among nga talyawanan, no? Sabat mo ida. Kaslo na tayo, adabasol mo ka na kawada. No, pa'y tinegosyo, ito nagbaling stepping stone da. Na duman-duman ti klase, ti ugalit itong tao tat. Sir, gusto to ko na. Makita ti singpet mo. Ano nga amin tarapahap mo, bata? Kahit kasi makunamat nga nasa liwanwan, kahit kung paglupusan ti biyak mi. Tap na nikastakat saan nagtultuloy nga may rumen. Ora la tumrem da taluam, iti panangin balikas mo, tiyag tultuloy nga panakairumen. Kasla na irurumen ka? Saan lang ang kasla, no? Talagang na irurumen kami. Na ilugas-lugas kami, sir. Nga dahil tamit, tiga po na, kan rason, tapno, agbalin da ito nga karit ka tiyak. Tapno, orahan niya pumuspusan, na imbag ang pumuspusan. Kahit kuti rumangay, kahit kuti sumaliwan-wan. Manong nemi dinam amukon ni Carmen. Wen. Ni Carmen, nga namamuk,
iti na minsan manong nemi ang binaonak ni Mr. Cruz kamapan iti maysa na pintas a balay. Ngem sanda ang kursunada manong nemi dagiti built-in cabinet kanda dumapay nga design iti pinakakontrada da nga balay. Intada ka no ti maysa kontraktor nga napintas kanumet di impakita da idi nga plano design ti balay angam da di plano saan kanumet karatong pal. Anong namin kinasasaritak di ina ni Carmen kabayatan nga dumdum kamit ni Carmen nga naman yung talyawat isunak at siyak tigit kita. Mami? Carmen, are you sure nga nalayang na ito'y imbaon ni Mr. Cruz? Akit, saan nga mangimbaon ni Mr. Cruz? Ito'y karpintero, no? Saan nga sigurado nga? Dadya kaya tayo, ito'y maraming. Di ngamin, anot nagan mo? Kulas, ma'am. Jilangin nagan ng kulas, ma'am. Baka, mami, baka no. May sabi na ito ay nakunak tinanong ko. Tawagan niyo ni Mr. Cruz, ma'am, no? Alanganin kayo nga siya ti mga ramin. Sa bagay, may ko lang tapno check up no, kasano, kanoan niya. Kano kas pagarikan ta, ada ibagayo nga design. Ket okay, kayak ko na, kayak, nung check kaya. Saan ko ba di papilti pagik? Ibaga kina Mr. Cruz nga, di kalalaingan, di baon na, di isikat kalalaingan. Mami, tapno sure, tawagan niyo Mr. Cruz. Anak, abay nga santang ikan ti tsansa. Samang pa nga naladaw nas pagharingan at di na kayat makakabisado na kita kayat nga design. Sige. Sorry. Okay lang. Carmen, tinahagan mo? Nakangigam. Imbaga ni mami yung tayo ni Carmen. Alan, kulas Rogyamon. Sa dinot mo na, ma'am. Iti silad ko. O may kanti silad ko. Baka kinga doon ang kahit ko. Manong neme di kitak dagiti built-in cabinet kada dumapang furniture. Iti dayta nga silad. Medyo umsyak na talaga. Talagang nga sininsinanda. Sinitsitik da. Manong neme. Tilangalangin manong neme kata ado pa hindi kita'y marmarkab. Nakalalasan niya. Huwag nga rin. Abang hindi yung indarom. Iti kontraktor. Gusto naman di ba ni daddy ka ni maming. Bayang mo, kabagyan mi ngamin. Pati kabagyan nyo. Napay na aramid. Huwag nga rin. Pagpintasan na kumang kapag kabagyan mi. Yung ni? Sabagay, Jack, bakit di mo pabasal na uncle? Uncle mo? Kasinsi ni mama. Jack, bakit di mo mabalaw? Kaado nga trabaho na idi saan nga na supervisan. Dagiti kakaduwa na takin aramid kastoy. Kahit naman ng ilingid ko ma. Gapot pa ng atoren dagiti bidot da. Babayan ti pa ng barnis da. Kada niyaman ng kapkapot da. Madlaw mo. Huwag nga rod. Mapapintas mo? Kas kapintas mo? Noan yaman ti, kayat mo, napagbalin na tunig ti silad mo, kadagiti ay, furniture dito ay, aramitek. Para kang ka, Carmen. Ala. Kinis pulong ka kini mami. Ano ti pulong mo kayong kuhana? Iba? Kasta pa nang kita mo kanya, kasla arman na kon? Wala man kas pagadigan, tagbeso ng arman ka, sa anak amay kari, ma'am. Napiam, orit, imbagmanta mo. Sorry. Ngayon mo, kulas. Mapapintas mo, tunag ti salad ko. Baka makapasa ka. Baka maikari ka.
At adaman na mapintasik no kasta. Kas kabitnas mo. Manong nemi magustuhan ni Carmen. Kas tamatan na kinaganak kendwa kakabsat ng lalaki. Tinagbaliwan manong nemi iti interior decoration ng runa karagiti furnitures nga nagkapat iti balayda. Tasyak na rod nga haramid manong nemi nangalaak lang ti dua nga kadua. Tapno di kas tagat rigat bantag by mesa. Nangalak mo lang manong nemi iti furniture shop ni Mr. Cruz. Kahit naramid mineta iti dua nga lawas manong nemi. Ngano da ko masabali nga mga ramid manong nemi baka agdag dua bas nga dua nga lawas ket dua nga bulan. Gawin ito daytoy manong nemi kas taon iti panagyaman nagdakanak kini Carmen. Ada pay bonus ko. Malaksid iti nagtulagan da nga kontrata kini Mr. Cruz mismo pengenang teda kanyak di bonus. Malaksid iti kas nga bonus manong naming inted dagiti naganak kini Carmen. Dua lawas laeng manong nemi. Napaaklon ko ni Carmen. Carmen, ato promise ko kayong ka, diba? No, magusto ak aramid mo, makapasa ka. Do you love me? Napudnong ayat, Carmen. Ayat ti may sa marigrikat akas kadyak. Tay bilang mo ka di pailang nga marigrikat ka. Di ba yung istorya mon kanyak, ti may panggap, di tinapasamag kang ka, idada ka ba lang elementarya? Owen, awantin labak ko kang ka. Manggabumot ka din nga, at pagbaliwan ti biyag mi. Imo na unay, pinalagdaan, kan pinapintas. Tibalay mi. Tapos nung talaga kami nga sa jay. Saan na makuna nga barong-barong. Saan nga makuna pa nga balay iti mamirmiraot. Balay ti adamatin basit mabalin na. Ken kinabudno na. Ti adject. Ani Irene. Kung nakatakwada din aging gada lang ti high school. Akas kanyak. Ngam gabot ag interes ni Irene, nagbasa ti college, ada isunan ti college. Kahit ko, saan nga balikan niyak. Nga nagpatinggak lang ti high school. Basta mapagbasak amin di kapsat ko ti college. Kaya naglupo sa may pinsan ti biyag mi. Matong paldeta. Gabutam. Pacheck. Napigsa. Ti determinasyon mo. Ada mangidurudurong kayong kakulas ang gani. Imbes ko mga ada mangigawid kang ka, ada mangidurudurong kang ka. Kasat madlaw ko kang ka eh. Kasat madlaw ko pa nagprosikim. Iti anyaman nga ramidem. Ken, dito ti may sa, na nakainlabak kang ka. Kaslasanak pala mamati, Carmen. Nga nakanubiyak ti kaskeng ka. Susino ako ma. Nakapimignas kan baknang. Saan ka mga makuna baknang? Kaskada kayo. Saan kami dati akas to eh. Aman, gabuta daddy kan mami, tawag mo ko. Kadagiti parents mo. Tatangkin na nang itidamo ket. Kasi pagkari ka, nubumak nang kay Maten. Ba di mo kayo nabalbaliwan, di awag mo kada tatangkin na nang mo. Tatangkin na nang lata. Manong nemi ada sa bali nga negosyo ni Carmen laksid kadagiti negosyo dagiti naganakken ko ana. Nga pa nagamamumi ket damdamo met idi nga rugyan natin negosyo. Aging ga ako na kaniya. Kahit mo tipunan. Para tayo niya. Di mo kaya tisu... Agsulo ka ang negosyo. Yan tayo.
Si kamad latat sa pulan ni kiti kliyente ni Mr. Cruz. Di awan to ting customer ni Mr. Cruz. Kaskla, agbalin akot ka nagkakadwa na suminan kat agbalin nga kakompetensya na. Kat gagangay dito sa negosyo. Natural natin negosyo. Nagkapon ko maragiti nagnegosyo no saan da nga nagkapo iti may isang negosyo na kasusuruan da. Uno saan kat amudan nga dati ang naikandala ti gundaway kas stepping stone. Ganun. Kasta talaga. Kasta dati ka ni mami. Diya kaya't numabalin. Nga mapasaktak ti patak ang tao. Hindi mo kaya't dagtultuloy ng obrero ka. Tsak to lang mo. Indun ka anong ngamin nga ibagam ti Milyo may remihan nga. Sa anak pa nakasagana. I'm sorry. Yeah, amok. Isungar nga ko na nasumina ka. Tapos nanikasta kita imbes ka agbalin ka lang nga obrero, agbalin ka nga manager. Panunutag pa eh. Di magpintasan na manunemi ini naibagak dahi tanga banag kini Mr. Cruz. Saan ka nga sumina? Dito eklatan? Sir? Dudu amat isa nga. Dito negosyo. No, kayat mo. Kayat iti girlfriend mo. Oreta, hamad nga nakan ni tao na pilyado na ito nagan na ito nga furniture shop ko. O no, mabalin yung tumatabaliwan no kayat siya. Ilakom, sir? Hindi ko mabayin lagi bagak kayong kadayta. Takonak nga rin tinakam ko. Adan pangi batyak, adan pangi talkak dahil yung negosyo. Nati kayat ko kat saan nga agbalbaliw, kahit ko akit kastilat ta. As in lat ta. Nga saan nga natin mabalbaliwan, ti klase, ti negosyo ka natin nga pasdik. Hindi pa ilang nga, ay banda ko na kita anak ko, di Amerika. Diyan ka mo nga dagayam di Amerika di pamilyam, sir. At na pamilyak dito. Mo ko, Mr. Cruz. Sumit lang, ang gata pa kidi. Kiridam lang. Kaya pinanawan at asawa, kahit na di Amerika. Masapol ko man. Okay man kadakuada nga, sa bali nga pamilyak dito. Ijak mo't baybay ani na nung panahawak, na suportarak tulat tayo da. Madi kahayang taramid mo, sir. Habi mandi. Malaksit ka ni misis, nagtapay sa bali. Siya papalubos mo ti misis. Met, sir. Ala, saan nga datat isyo. Yung pagkatukin ni Carmen. Kaya nung kaspagarikan na kayat na kit kabailan mi, habi ka din nga saan. Tapos nung tikas na kita sa anak mo tabas na maikawa. Kaya saan nga maikawa, dagiti kliyente tayo. At malaksid man ang nemi, today ito'y nga doa nga sa ngatin negosyo ng furniture shop man ang name nga dadda nga pinapintas ko. Ken adada man ang name nga ng karibal kadagiti kalaban iti negosyo. Nakipatakdar kami man ang name di bukod mi nga balay ken ni Carmen. Apaman nga nakapagkasar kami. Dua idin man ang name nga kapsat ko iti nagraduar iti college kadadang trabaho da. Duwalaingan man ang name dadda pa lang iti college nagbasbasa. Irin to datatang ni tatang man ang name nagbalin ng kaduwak iti furniture tanalaing matisuna isungar tinang susuruhan niya. Kat ni nanang man ang name may isang gadag iti kahera iti may isa pasadek ti negosyo. Wine. Ang tikasta man ang name nga dalata tigiti kong daway. Amani po din nag-asawa kami anong naimi kini Carmen numanen sumurukan siya takunada nga bangungot. Iti pa nakatagtagainip ko manong naimi iti kasla makapleng nga panangirumen
panangibaga karagiti balikas nga nagsakit nga awaten. Kasla may isang eksena lang manong nemi iti agparang itutunggal panagbangut ko. Iti panangitudo-tudo ti bakit nga ina ni Jude manong nemi kadatatang kininanang nga nakakaasi ti langada nga kunamlano awan di kayo iskanda nga tao. Irisan ko nga panakailaban nga panang ikalintigan ti kalintigan. Nga 80 timang kanunong kanya. 80 timang kanunong ka na kami. Apay, awa malapulos ti paset ti dagtagainap nga da kuma. Mangikalintagan kumamad ka na kami. Apay nga kaslakang kanayon nga da may bunton, may pandag iti barukong ko. Nga ba nga pagkikisak? Nga dahil nga pandag manong nemi nga nadagsan iti barukong kong iso ti poon ti saan ko nga pakaangsan. Nga no saan akong nga agriyaw, no saan akong nga agriing, baka mataya ko. Apay nga naskin nga agbangutak. Manong nemi, tinapig ta sawak ta bagat. Nakaturog ka matin. Ano ka nakaturog? Nagsubliak lang din ang palabas. Dahil tawag ti matipay nga paset na sweetheart. Diba nagsubli-sublim din ang palabas? Mading, nasubliak din ang palabas? No kasalutan nga nagamam mo? No kasta nga pasatak daw, okay? Ngayon no kasanutan nga nagamam mo, no kasanom nga perngin dagiti matak. No kasanong nga basaam, no anya ti ibalbalikas dagiti matak. Kawayatan nga, no at the time ko kita bambandayan ka trabaho, naman papapintas, ito nagtibalaming. Di okay lang. No dagiti talaga ipem. Ngayon dagiti madi, nga paset na, nagbangungot ka. Manong nga tawan? Nga, nagasawa ta. Doon nga tawan. O, payanak ta. Dandanin. Kaano, ken kasanot kabayag ti dandanin. Saan nga mabayag ti dandanin? Kapag ta dandanin nga ron din. Sabi ko matadandon. Sabi ko makakangkanain ko ba daw-dawat. Anya ti mom, baka ita isun. Ita? Nagsublitan ti kwarto ta. Agsublitan ti kwarto ta. Barbareng no itan. Nga adan na maitukit iti bini. Adan maitukit nga bini ti saklot ko. Ken, bareng no kada ito yung nga rabi. Ti maudi nga panagbangungot mo. Si kami, malipatan pa yun. Patit panagkararag, sakbay nga maturog ta. Ipalagip mo kami na. Nagkanahig kami ti asawak kari di aparbangon manon nemi. Kasla na isang sangayan. Kasla da partaan manon nemi amang ipasimudaag tapno dumteng ti barong agsapa. Naman pasan ko kumana kasapulan ti barong agsapa kabuta. Ada ako niti kompleto nga namnama. Kasi lang itong pahalan manong nemi di kita apahap ko. Saan ako amarikrikat. Ngayon para kanyak manong nemi kit nakadisupay lahing tidapan ko iti daga. Ag mapadasak man tagtangad manong nemi ngamsang ko liplipatan tagtamad. Agtamad akmat lahing tinagdiswan dagiti sakap. Nangaro na manong nemi, taidi tamudan nga imasenso ti pamilyami. Alakit umasidag siyempre di kiti kabagyan mi. Kabagyan mi ti ina, kabagyan mi ti ama. Nalukay mat manong nemi, ti ikrami nga tumulong kadakwada. Takas ta ti bagadarahan ng kinitatang. Tatang, samutan na sumsumuro di sakit na manong nemi. Kaputasan namat unay nga pilitan ti baginan o kasta mabanong kaginan na.
Siyempre, isot anak ti bus, isot pa nakabus, kastamat ang kininanang. Kaya rekabsat ko, ang trabaho na manong naimi, pakadandarin mo tayo ng kasawa. Dagiti tuwa, ang sampay nga nakapagraduar, manong naimi, kinapas nagdagbasa. Amo dawat nga ilalain, tagibinan, tiya, maitad kadakwada, tamo da nga nagkapuitirikat. Di may sa nga aldaw, manong naimi, na pangkubinit, ti kabarbaro nga klientek, iti may sa nga restaurant, manong naimi. Sabat ka di nga naira na, idi, manong naimi, pangaldaw, gabata, alas 8. Idi meet ko isuna. Manong naimi, ato da kita nagsaritaan mi. Kinita na mismo, manong naimi, di kita na album nga nailadawan mo na picture. Dagiti nararamid min manong naimi nga furnitures. Lugang ko iti manong naimi itinabit pa'y nga inruwar ko nga lugan ko. Medyo amok man iti manong naimi iti kumatang iti talagang luxury car nga amok man iti manong naimi iti agdignay nga damabalin na narigat mo ta nagtalinadak lang aslamang rutay-rutay latak kamuta ka ba ilak mo ten no anyaak mo ten sumutin natin may bagay kanyak man. Iti pa naggapok manong naimi iti panagkisarita kiti kliyente sumro nagkiraos ti tiyan ko. Ada kabarbaro manong naimi nga restaurant nga dakam idi manong naimi tinagtid kadikitiya hagdo manong dumang napintas kalabinsaan kan furnitures kadita nga restaurant. Nagustuwak ti luto da. Mailiwak man. Imparking ko manong naimi ti kotsek nga edita dumsaga tapno sumreka kuman manong naimi ti restaurant adalakay kan bakit manong naimi ni masadag. Ay sir karwas sir ang nakasapuran ti kotsek ti karwas dadamat papapanak ang mga karwas. Sir napila nga ada igatang mitikanin mi iso nga dakam ditoy liplipas mi nga dinamusan da takot si ita basit matinted na nga umanay sir sa may saa ato kayo kasapulan mi ay na umpait ka namin palinto malaw minat matak digiti duwa manong nemi naman pagkurkurbet-beten manong nemi ti rupa da sa ti arwaten da may bagay launay ti trabaho da manong nemi aguray kada kiti may parking akutse kada kiti langin nga restaurant nga papanampanganan di kiti ada mabalin naman nga makabael iti presyo. Ang rutay-rutay diyak mo manong nemi nga sa ti word nga mang rutay-rutay nga nangikulain nga day takat na iturong iti kada kami. Nag-asawa kayo? Ay, wan sir. Asawa kami. Agtintinulong kami. No sa din ayan ti may sa, andakam nga doa. Alisto kami nga karwa sir. Kaya nadulos na ramid mi. Ay na, kaparbarong sapin na tikutsam nga nangina. Ay sir. So nga rin kong kunak nga saan nakasapulan ti karwas. Ngayon na problema yo, ti kanin yo. Teka, ti mangal daw dita. Ha? Pangaldawan na kami sana kadwada ka? Iti nangin nga restaurant? Alangan mo't nga kuyugin kayo nga mangantay iti karinderya. Opo sir. Alangan mo din sir. Kita man, kunak tupeng amin. Na adulat tadi kiti nasasiyat kabubak nang nasaan nga irumen kiti kaskadata. Ano to kunan? Tata? Kunak nga adulat kiti babak nang nga kaskan ka sir, nga nasiyat ka. Adulat nga amin kiti napasarstara kami nga bugkaw na kami pa nga nga di dapat kahit nga
asid ganmi, ti kutseda, kandida kahit pa yung umasid kada kami. Nasakit ti may rumen, sa gari. Akit mo na, sir. Ngayon siya kakit, amamot bang irumen, kapata, awisan na kami pa yung mga iti, kras nga restaurant. Saan ka pa nga, sa anak pa nga, ituloy mo. Saan ka pa nga, madugyotan ka na kami. Manong name, the word nga dugyot. Kasla, iso tinang papresko, tinapalapas. Ngasla iso ti, namang grasok iti darak. Ngasla malagip ko, di kastaon iti pungtot ko, mangi kalindagan, ti kalindagak, manong name iti sangwanan, dagiti naganak kini Jude, kan ti principal. Ti balikas ng dugyot. Nangig kumanen. Nga tinangibaga, manong name kin isuda matlaeng nga nangibaga, gapot adyak, agbidot, dagitoy, dagiti naganak kini Jude. Manong neme nadlaw da itikas lapungtot tilangak. Tasaan ko nga nailibak kadakwada manong neme nga numabalil na kumakit karumkumuk ida. Numabalil na kumakit gamatak tagpadpada nga ulo da sako itubag-dumag pagtimugan ida. Imatras da manong neme. Sir, no, saan mo kayo tagpakarwas? Hangabali, sir. Pinagbabawi ka yan. Saan nagpakarwas? Imbitaran kayo nga mangan. Diyo kayat? Nakalasin na sa amat na. Imposible malasin na. Umay ka yan. Awang pagdanagan nyo. Sige, sir. Di ka di amo nga gayem ko ni Jude. Ti anak mi, ama mo ni Jude, gayam ko nga ron. Saan nga nagbutan? Uwan sir, umay kam nga ron din. Dito'y ko nga napanagdagan nga talagang isuda manon nemi, di kito'y nakadundun niya ka nakadudon idi. Manon nga tawan tinapalabas. Nga may pakita laon na idi manong nemi, di kinamaknang da, kabo kadagiti arwaten da. Na ikawas kadakwada, ken ti kinatangig da. Ken ti panagaramat da, kadagiti balikas. Ngaggapo, iti matatupubre, iti klase na nga tao, para kadagitay. Saan da nga ibila nga padada nga tao manong nemi. Nagradaksak lang manong nemi naman pag ngungar-ngar tiriknak manong. Nag-order kami. May ayatanda talaga. Kumusta matin ni Jude, tata, nana? Ay, ibagabin to keng kuhana. Nga, inlands na kami. Kasi ka nga, mga makamamuking kuhana. O rin no, nakapag-graduate lang ti college. Nagwingi-wing daman. Nagpatinggalain ka no ti high school. Tape met. Nakinita ng ag-asawa. Nisungsung ka no ti barkada. Apel ka saan yung nga napagbasa iso na? Kasi nung kami nung mapagbasa yun. Kaya naging kakailangan ti karawas. Nakinita naman yung mga. Mo kun. Nabak nang kayo di. Saan ka di? Ngayon nagbaling kayo nakaurapay. Idaan niya kami ng rason. Nagdumog daman ng nemi. Kasi na, amuda itandag pababawi. Di, daan nagiti order mi manong nemi. Kasta ko na iti imas ti pananganda. Kasla saan ko man nga maimas ti mangan.
Dapat alagang nagsubli-subli manong nami kanyak. Tibangot. Uri no, saan ka ba't maturog? Sirri nga ka, babang-bang mumut. Diyan mo no aping ang gilap-gilap. Iti panunot ko, beding eksena. Iti panakailig-ilig ismi. Iti panaka-irurumen, dahil naganak kaniyak, iti mismo nga sangawanak. Nga malapulos na ilaban. Babaen ka iti duwa nga kasang-sangok kita. Dito malpas manong naimi, pinayapayak ti waiter, inarak ti bill. Sa ako inpurwak kadakwada. Dada ti bill ti kinan nyo. Bayatan nyo. Hala? Apay man, sir? Ako man pagbayad mo ita, ako pa'y nasa pulan mo, sir. Sige. Sakmit lang ang bayad. Sir? Apay? Ada ka di ba sulmikan ka? Apay? Apay nasa lugsog mo ti kasta. Nana? Ada ka di basol mo? Apay sa lugsog mo na da basol mo? Ada basol yung kanya? Ada ka di basol yung kanya? Kaslang amin kasta ti panangkitam ka na kami. Nakaskam lang nakabasol. Kano baga ka nakabasol kay kanya? Anong tramidan nyo? Kano nagparintumin kami ti sangwanam, sir. Nga dumawat ti pamakawan. Kat aramidan ni. Agos tinararamid mi ka na ginaduma nga nakabasulan mi. Noon daman nagbasulan mi kan ka. Baka warin na kam kumasera. No kumadabasol yo kanya apa inaibang nga kumapay-lapay na kan. Kad nagingina. Net ang orti pakaskas na awa. Tano ato kuma nagbasulan mi kan ka. Apay nga pinakan na kami. Ken baka lumangtid ka pa iti kwarta. Awan ti malagip yun. Idi grade 6 ni Jude. Awan ti malagip yun. Minat matandak nga naimbag ti bakit ken lakay manon. Sa danag kinita. Imposible nga sa inyo nga malagip. Tata, nana. Awa malagipyo nga nakalalagip launay apasamak ni Jude idi grade 6. Kung naktubay ngamin ken ka, iso, kino na tilakay iti bakit. Nga tilakay ti mamanong sa umanong nemi, kasla idi, ti bakit ti makaado. Si kakadid ni di kulas. Manong nemi orla tumrem dagiti luwa taamokon nga malagitdak. Si kakadid ni kulas, sir. Wen siya. Siya. Kahit siya makita, kuyugin kayo. Kahit siya makita, dagiti di nait-lait si idi na nagandakan niya. Siya kon, siya kitan, ti awawagan nyo kanyak iti dugyot. Mano na yung nakigtutak, iti tumakder, di kitagasawa, kitagparintumang dito sa ngwanak. Tatahan na, nyo harapin, tumakder ka. Hanggang mapakawan, no? Hanggang nga tumakder. Kapno lang, maramid-mid na naos ka pa nagpakawan, may kayong kasar. Tumakder kayo. Ito ko kayo. Agaman kami.
Tayo di pa nang patakder mo ka na kami kat kahit nangasawan nga si papakawan kan ka na kami. Tumukno sa dilangit, idinalaos ng kang panagbababawi. Numalagim mi, idida kami kat nang irurumen kami. Nga iso siguro, saan lang siguro na di kat sigurado, di rason no, apay nga grigrigat kami kastoy. Di ka ado, di basbasol mi. Dati siguro din oray ko. Tatamawaw asan ti sa kan mabantot itiriknak. Nga makita kayo. Gaganahin nga bagbaga ti asawak nga mamakawanak namin tapno sa anak. Kabagungutan tinapalabas. Ngayon ti rason, kasanong mapakawan ko ti tao nga di mat agpakawan. Kinawan ti sangwanak nga mangipagsa nga mangipanagnek tinalaos sa panagbalbaliw na. Dito siguro tinururay ko. Tata, nana. Mariknak. Nalagaan ng tiriknak. Hagakaman kami, sir. Sige. Loreta. Nabayadak matindi. Kinantayo. Kaya no kayo, kas baga din kanta, kahit yun tumakita na ng kinitatang ko. Inurar ko, tiwanad ko, anong name calling card, hinted ko kanakuwada. Pasyarin yung ida dito eh. Ada iti branch 1 ni tatang, ada iti branch 2 ni nanang ko. Talaga nga, pasyarin may suda. Dagayam negosyong, sir. Di lang mabalin ti sumrek. Urayan niya, ti mabalin mang maitulong, makapasweldo ka lang, uri kababaan nga sweldo. Tapno ada siguradong inaldaw, nga may gatang kadagid ka sa pulan mi. Nabagid din nga saan? Kahit wala di. Napundo kay laki di. Sige, muna na akon. Agagadan tayo ng rumbarin, sir. Saan nga naskan pa nga karwas kayo? Alam nyo ito yun. Kinuna, kidada kami ni Tiruhan. Nagbukal ka sa karibo. No kumata amin nga baknang kaskeng ka, sir. Awan ko man na kiti mairurumen. Awan ko mamat na kiti makarkarma. Kaya yung asoy na bigbikin nyo nga nakarma kayo. Sige, tata, nana. Idanong yung tulangin di pa kumustak ni Jude. Parang na may nakalaglag-anin tiriknak. Dati-dati man nga sana kagsagsagawiso kabayatan ngagmamaneho ak ng itiday tagon na oy. Kadagsagsaгаwiso Mas kumama nung na may agtarusak ito pisina ngam saan. Iti pastak tinegosyo ti asawak manong na may itinapanak. Kat kastoon iti panangarakong kuken kwa na. Sweetheart, I love you. Amumon? Jack pa na ibaga, amumon? Tiyan niya. O natakas na na raksak mo? Ano ibaga kung mga good news kan ka? Amukon. Ana? Jack pa na ibaga, o pati nang ibagbaga ak? Baga na pang kadya parmasya, malasin na ka, nga asawa ka, baka ibagada nga gimata nga ti pregnancy test, ha? Masikog ka? Uwan! Masikog ka, uwan! Masikog ka! Manong namin doble ragsak, karin madamag kumit kang kuwana, nga nasaraka, kinalanglang ko nga nangan, agasawa idi nga naghanak ni June.
Kat imagman samot dinanog-danog ida. Umkis permi ti pungtot ko. Nadlaw da. Kakasik lang tapal. Idi madlaw da. Intuloy ko lang idang inahos ng mangan. Naroon di baga agam amukam kinitsud. Madlaw da idin. Naroon na idi palagip ko kadakwada. Noan net malagip da. Idi grade 6 pa laing ni Jude. Kung naman dyan lakay, kung naktupin kami ng iso. Yung magaslasan da ka nang mamati. Mawapay ka siya nga intreat ko ida. Sinunod da pa noan niya ti basol da. Tamadlaw da nga ron kasla si babasol da. Saan damat mas daw damat no si babasol da kumapay ko mga nagbali na ka na siya at kadakwada. Inchayak pa no kahit dang makita da ng gintatang nang tadak calling card ko. Namamon da nga da negosyo. Nagpresenta damat ng trabaho. Nasiyat no kasta, sweetheart. Kadakal ti pamatik. Saan kanton ngagbangungot. Tagunadan, pakawanem di kita nagbasol. Ayatem di kita kabusor. I love you, kulas. Or lagayim kulas tinagam mo. Dandun anak ta, ha? Kat sabi ko matag sa sarunong ton. Mano kahit mo anak. No manot, sagot ni Apo Diyos ka data. Iso. Manong nemi nagtrabaho, nagpaiso, dagiti agasawa, anang irumen, nagkulupit-lupit, idi kada kami, nang runa kada tatang kininanang. Nagbalimat nga na siya, datatang kinanang kadakwada. As in nga sila tay, nabayagdan nga kakayem. Ilinto ta ni Jude, manong nemi, tsaka mo, ito talagang saan nga makapagbalbalyo. Agsubli-subli ti pagbaludan, dorigis tagay manong nemi. Ngayon kohan, adaan, iti rehabilitation center. Manong nemi, dakiti kineskolak, idi, kinadurudwarak ti elementarya. Tsaka mo siguro makitkita takmut. Ang mabainda lang o masidag kanya. Aw malalatay aksidente ko mga malasin ko, masabat ko kat malasin ko. Wano at ako umasadag, ngayon mangyam amuti bagay na nga, siyak daydi, siyak didas to. Ngamawan man. Aw mat nga rin na angan nga, reunion, iti eskwela ko manong nemi. Kaputa na iti eskwela nga naggraduarak ti elementarya, napuuran manong. Kat saanan nga nipasbastik pa isa pa rin. Talong manong nemi, tinsagot ni Apo Diyos kada kami, nga anak manong nemi, anak mi kani Carmen. Katkas iti inroswat mi, nga pamanidi nga nakarik namin iti namay, saan kami nga nagbaling nga naimot una na paidam, iti padaming nga tao. Nang rona di kapigsa di pandemya manong nemi, di kasapulan ti ayuda. Naklosan, manong nemi ti negosyo, may ngagpadpada, iti asawak. Ngimidi, talim mo kay basit ti kasto nga sitwasyon. Nagsublimit lang manong nemi, nagruna, kat nagtultuloy ti construction, kat nata construction, adaman ta kasapulan, kadagiti aramid mi, nga aparador, divider, cabinet, kandad numapay. Dito nga rin, ti pagkasarita, ak manong nemi, nga tinaminsan, kat talaga nga kaslamat matayak, iti pa nakalupit-lupit, di kiti kas kanyak, iti marigrigat, mamirmiraot, ako na. Sabi kapag yaman naglayangan, manong nemi, tasanak ni mabit, nga nagbaling nga karit kanyak, ti kas di edi pa nakailupit-lupit mo. Kanagamihaman ang una kinapod Diyos, tinagkanang ti talento, nga inusar ko, tap nilikas takin isong iti magmalbaliw iti biyagmi. Biyagmi ko na. Tasyak iti nangirugi anang bagot, mang nang bagot nang itagay iti biyagmi
Dagiti naganak kan kastamatan dagiti kapsat ko. Kanit panangisagot ni Apo Diyos kanyak tikas ka ni Carmen. Nga padak met idi manong naming nga nagkapoy tirigat. Nga muna bigbigan kan talyawan tinagkapon. Sabi ko man tadamat na ibatik nga adal, liliwak ang pagsarmingan tibiyag kadagiti padak ng dimgeg. More power to your program manong and God bless. Tuwing nga tagkaman nga pagaya mo, kulas. Thank you king kakulas. Iting ka pa nang buray, ti pagkasalitaam, tipin ka pa nang isent, di detalyena. Kaya sabi ko mata, agtultuloy iti yung kaibabadang kanagig kasapulan iti badang.